Тук са най-големите певеци целия свят сега. Ами господа... Кинг Конг! Рападжията Кинг Конг! Рападжията Кинг Конг! Диджей Кинг! Сега ще ходим до... Гледайте го в черното! Гледайте го в черното! Гледайте го! Сега ще ходим до един човек да му пеем малко. Да му правим една серенада, не се бойте. Ено, не се бойте, тук няма нищо страшно. Да не говорите не спаски. Бабер Кючек. Бабер Кючеси. Много яко кючеци. У нас там Орин ще ходи да е малко да е гадаличка, ама... Курва. Диалго. Кажи нещо, ма. Dialgo. No dices nada. Me la llevo a casa, quitado. Hay un joven. Horrimo. Me voy detrás del policía, que tú puedes más cosas. Арте, наври да пете, но не човек. Дай на гости телефона си верица. Дай бе, аз снимам бе. Дай бе, тук. Aquí está King Kong. Jack. Дай бе, аз снимам бе. Venga, se pasa. Vamos, Goshko, дай. King Kong. И аз сме тук. Оркестър King Kong. Оркестър King Kong, să juem serenada на Ани. Арите. И ако вземе баща и после... Ще ни е бе устата малко, ама... Малки бачите си. Ще играете малко кичеци, ама няма нищо. Първо пред колата. Защо се тава? Аре, Колата без да Ринко се жени. сега тук класа на... Тук класа на Орлине на Иво. King Kong. Шест. Добрева... Дума има честната дума, стая хотела, не се е хотелската дума, стая проблема, 4-4-2. Сега ще спомним нещо друго регитон. Пейте малко регитон. Ладно, сам бе, уния. Идвам бе. Tu King Kong, tu pene. Ya cantar una canción, chavales. Papi, qué reggaetón, qué reggaetón. ¿Y se los cortaré? ¿Quiero un poco de? King Kong. Eso. Goshko, Бегайте там. Ahora después se speme la pipí. Que ahí no brilla nadie. Ай, играйте кичек. Дума има тежката дума, да е по-гошко, 4-4-2. Цела нощ нема да се спре. Гошко сото е King Kong. Я ги швия двамата. Мама. Bese, ese es novio, ese es novio. Base, tío, base. Tenemos que salía este verano con la más famosa del barrio, la Ana, que se está cubriendo. La que se va a la pinilla todos los días. Esa voz que tiene, él le ha puesto los cuernos, el Goshko. El King Kong, quiere decir, perdona, Jack. Vale. El Jack, mira, el Jack. Saluda, Jack. Ahora cantamos una canción. Vamos. Por Goshko. Vamos. Gracias, tú. Ese Goshki. Vamos. Ese Goshki. Ese Goshki. Ese Goshki. Cuidado que os dais miedo, Graba como nos quejamos de ellos. Venga. King Kong contra Avestruz. Va ganando no sé quién. Gracias, te pasimos. Ah, que hay cristales, chaval. Ven, Goshko, sí. Mira. Aquí que se han peleado mis dos amigos. Mira, rotos. Acabamos de hacer, hemos cortado la grabación porque es un poco violento. ¿Es verdad? Pero esto es lo que le he roto a Goshko en la cabeza. Enseña el codo, Goshko, enseña el codo. Mira, el codo le tenéis aquí. Mira la mano, la muñequera, joder. Le acabo de partir la cara, Ahora me toca a mí. Espera. ¿Quién puede pegarle, tú o él a ti? King Kong porque tiene ayuda de Jack. Di algo. Di algo a la cama por última vez. Leo Stata. Hazte. ¿Cómo baila el reggaetón? Dale, John, dale. Pa' que se maman la mare. Aquí van a ganar male y es que se rivale usted, dale. Dale, Don, dale. El Goshko con King Kong. ¡Ole! Este King Kong. King. Para.
Ahora te parto la cara, ¿vale? Vale, tío. Dios. A ver cómo se tiene esto.